Ассаламу Ӏалайкум, хьош мел волчуьнга доккха салам маршалла ду. Вай хӀинца Венехь ду. Вена город юккъехь болу цхьана озаре доьдуш. Хьажал хаза природа ю. Цхьана дийнахь нохчий йоӀ, кӀант дара хӀокху дӀахӀоттина ду, бистхула. Дара? Вай цӀахь санна ду. А, хьажал. А? А, дога хьагуш озар бу. Оцу озар тӀе йоьдуш ву кхойш. Оккха, то есть хьавогӀуш лаьтташ баӀарий диттигиний. Снимать дан еза аьлла, хӀара ду кхара. ХӀара вай цӀахь хилар-кх иштта. Некъаш, тропинкаш латтех. Хьашанца дуккха хан йолуш тхой. Цецдуьйлуш уьш тӀехь снимать еш ду кхойнца. Эца лаххула боьдуш некъ бу, тхо доьдуш дерг хӀара бу жагӀан некъ. Иштта го баьккхина, Вена олуш, город йолуш. Юккъехь озар бу-кх цунна. ХӀара воьдуш верг Ӏумар ву. ХӀинца тхойшиъ оцу озар чу кхоьссина долу тхаьшна магнит хьадаккха воьдуш ву тхаьш. Хьалха иштта магнит чу кхоьссина немецкий тапча старый, 40-й годе. Тапча якарина, Ӏедале дӀаелла ву. ХӀинца вай гола тухучу кхаьчча нохчийн маттахь аьлча. ХӀун алар дага ца догӀу суна кхин. Аьрру агӀор вахча гӀо лелар ву хьо, нийса дӀавахча нийса лелар ву хьо, бакъ агӀор вахча бакъ агӀор лелар ву хьо аьлла, иштта бакъ агӀор дӀагӀур ду-кх вай. Хьалха бакъ агӀор вирзинера вай, хӀинца аьрру агӀор дӀавоьдуш ву кхойш вай. ХӀара некъ кхаьчча, меттиг чӀогӀа хета суна догӀу. Дийцаршкахь санна. Аьтту агӀор вахча цига кхочур ву, аьрру агӀор вахча вукхахь кхочур ву бохуш. Ӏумар, хаза де ду дуй тахана? Температура моццул яра те? 32 яра те? Йовхам ю чӀогӀа. А? Ай, ай, 24. А, авал, чӀогӀа лийча мегар долуш йовха ю. Айш дош. ЧӀогӀа хаза меттиг ю хӀара, бакъдерг аьлча. ХӀара долу гӀазкхашийн иллешкахь дуьйцуш долу берёза ду шуна хӀара гуш дерг. ХӀара меттиг хьажа хӀинца вайша юкъа воьдуш волу. Ма чӀогӀа йолий. Нах бу-кх юкъахь. Cars mit ihrer Stimme punkten im Erholungsgebiet Wienerberg singen die Frösche und Unken. Аьлла иштта. Цхьа хӀума ду, хӀокху метте озар тӀе хьакхаьчча кхой. Озар бу кхара. ХӀинца кхин дӀа догуш чу диссина, дика гойтур бу вай шуна. Иштта ду. Шийла хир ду. ӀиндагӀехь долу дела. Беджа луьйчу шорта. Цу тӀехь вай шуна хьовса лерина йолу передача дӀаерза, шоьца къамел деш верг вара Хошкалдера Аслан Катаев. Хьовсарна баркалла шуна, Ӏадика йойла.